Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Python'dan Python'da if kullanmayı öğreneceğiz. Kontrol yapılarını öğreneceğiz arkadaşlar. Bir butonumuz, bir de line edit'imiz olacak. Line edit'ime girdiğim sayının sıfırdan küçük mü, büyük mü yoksa sıfıra eşit mi olduğunu program hesaplayıp bize buradaki label'ımıza yazdıracak arkadaşlar. Başlayalım şimdi uygulamamıza. Tasarım basit. Bir tane burada label'ımız var. Label'ımızın text özelliğini temizledik arkadaşlar. Bir line edit, bir de butonumuz var. Bu projeyi if yapısı diye arkadaşlar bir klasör oluşturdum. Bunun içinde yapacağım. O yüzden dosyamı oraya kaydediyorum. Bakın Python projelerde. Siz de dosyanızı hep buraya kaydedin arkadaşlar. Ben buna kontrol arayüz diyorum. Kontrol ifadelerini işleyeceğiz. Kaydettim arkadaşlar. Aşağı indirelim. Şimdi stüdyomu açıyorum arkadaşlar. Buradan yeni bir klasör, yerel bir klasör aç diyorum ve if yapısını seçiyorum. Aynı klasörün içine arkadaşlar bir de şu dönüştürme komutunu şunu alayım. Dönüştürme kodunu kopyalayıp yapıştırıyorum. Bakın burada dönüştürme kodum var. Şimdi stüdyodan dosya aç kısmından önce buraya gelip dönüştürme kodumu açıyorum. Arkadaşlar yaptığım tasarımı, şu kontrol arayüz tasarımını önce bir Python dosyasına dönüştüreceğim. Buraya kontrol arayüz diyorum. Buraya da yeni yapacağım uygulamanın ismi kontrol olsun. Kontrol P olsun. Bunu kopyaladım. Terminali açıyorum arkadaşlar. Terminalimde burada klasörümü görüyorum. Ctrl V diyerek yapıştırıyorum. Şimdi kapatalım dosyamızı. Kaydedelim hatta bunu. Şuradan bakalım arkadaşlar. Evet, buraya Python dosyamız, bakın buraya dönüştü. Bunu çalıştıralım. Artık form nesnelerini bir Python dosyasının içine almış olduk arkadaşlar. Çalıştırıyorum. Bakın burada. Şimdi butona tıkladığım zaman buraya yazdığım sayının sıfırdan büyük, küçük olduğunu bize bulup yazdıracak. Şimdi arkadaşlar ilk videolarımda bahsettim. Bu tasarım dosyam olacak. Kodlarımı burada yazmayacağım. Sebebini de söylemiştik. Yine söyleyelim. Her videoda tekrar ediyoruz. Tasarımda kodları ayıracağız ki ileride şu tasarımda bir değişiklik yapmak istersek kodlarımız bundan etkilenmesin. O yüzden ben şimdi yeni bir dosya açıyorum arkadaşlar. Bunu kapatıyorum. Dosya yeni bir Python dosyası açıyorum. Kodları da buraya yazacağım arkadaşlar. Python diyorum ve boş modül oluşturuyorum. Bunu da yine aynı klasörün içine kaydedeceğim arkadaşlar. Çünkü bu şu kontroldeki arayüzü bunun içine import edeceğim. Buna main diyorum arkadaşlar. Hep standart gidiyorum. Main diyerek gidiyorum. Bakın şu tekrar şurada arkadaşlar, bu bizim UI dosyamız. PyQt5'te Qt Designer'da tasarladığımız. Bunu Python dosyasına dönüştürdüm. Ancak bunun üzerinde kodlama yapmayacağım. Bu tasarımı main'in içine aktarıp burada kodlarımı yazacağım. Hep bu şekilde video serimizde devam edeceğiz. Böylece kodlarımızla tasarımımızı ayırmış olacağız. Tasarımı değiştirdiğimizde kodlarımız etkilenmeyecek. Şimdi arkadaşlar ilk yapmam gereken kütüphaneleri ve programı ve arayüzü eklemek olacak. Bu kısım standart dedik. O yüzden fazla anlatmıyorum artık. Hızlıca kütüphanelerimi eklemeye başlıyorum buraya. Burada arkadaşlar gerekli olan kodları çalıştıracağımız gerekli kütüphaneleri ekledik. Şimdi şurası önemli. Videomuzu ilk buradan takip etmeye başladıysanız bunu bizi burada ilk
görmüşseniz videomuzu arkadaşlar. Daha önceki seri izlememişseniz burayı bilemeyebilirsiniz. Şimdi oluşturduğum şu Ctrl F'ye dosyasını main dosyama aktaracağım için buraya o dosyanın ismini yazıyorum arkadaşlar. Siz buraya başka bir isim verdiyseniz onu yazmak zorundasınız. Ben bu kontrol dosyasının ismini yazacağım buraya. From kontrolden import et diyeceğim. Onun dışındaki kısımlar zaten arkadaşlar standart, yani şuraları diğer projelerden kopyala yapıştırla alabilirsiniz. Hatta şimdi şu aşağıda yazacağım kodları da ilk uygulamayı çalıştırmak için yapacağımız kodları da kopyala yapıştırla başka projelerinizde alabilirsiniz. Burada da arkadaşlar Q Application sınıfından bir nesne üreteceğim. Bunlarla hem programı çalıştıracağız, oluşturacağız, hem de arkadaşlar şeyi getireceğiz, arayüzü getireceğiz. Ben hızlıca bunları yazıyorum. Bu kısımda standart arkadaşlar. Bunların üzerinde herhangi bir değişiklik yapmadan kopyala yapıştırla sürekli kullanabilirsiniz. Arkadaşlar burada show diyerek şimdi komutlarımız ve form nesnemizi, yani arayüz elemanlarımızı getirdik. Bir de en sona uygulamayı durduracağımız exit komutunu yazıyoruz. Evet, şimdi çalıştıralım. Bakın burada hiçbir form nesnesi, yani ben biraz C# dolayı hep form diyorum videolarda arkadaşlar. Burada hiçbir pencere, açık bir arayüz eklediğimiz bir şey yok. Çalıştıralım. Bakın. Gördünüz mü? Yani komutların hiçbirisi, arayüz elemanlarımı eklediğim pencerelerin hiçbirisi burada değil arkadaşlar. Hepsi diğer uygulamada, ama ben şurada onu import ettim ve burada da görüntülettim. Bakın. Buraya da geldi. Şimdi artık bunun üzerinde kodlamamı yapmaya başlayacağım. Arkadaşlar şu cs exit en sonda kalacak. Bu arada kodlamamızı yapacağız. Şimdi nesnelere ulaşırken, arayüz elemanlarına ulaşırken de UI'yi kullanacağım. Yapmak istediğim şu: bir tane fonksiyon tanımlayacağım. Hesapla fonksiyonu. Define'la hesapla isminde bir bir fonksiyon tanımlayayım. Şöyle. Alta indiğimizde bir girinti verdi. Daha önceki videolarda bahsetmedim. Bu girinti önemli arkadaşlar. Yani daha önce C# vesaire kullandıysanız blok süslü parantezler kullanılıyordu. Burada süslü parantezler yok. Onun yerine girinti kullanıyoruz arkadaşlar. Yani doğru yerlere yazmadığınız zaman kodlar hata verecektir. Şu hizalama bizim için önemli arkadaşlar. Özellikle şimdi şeyde göreceğiz zaten. If kullanımında da göreceğiz. Şimdi burada ben sayı 1 diye bir değişken oluşturacağım. Bu sayı 1, hatta sayı tek sayım olacak. Sayı diye bir değişken oluşturacağım. Bu sayının içine float'a çevirerek, yani sayı türüne çevirerek line edit'ımdaki bilgiyi alacağım. Line edit'ımdaki bilgiyi de ui nokta line edit diyerek nokta text parantez kapa diyerek alacağım arkadaşlar. Şimdi line edit'ımdaki yazdığım veriyi float'a çevirip sayı değişkenim için attım. Şimdi artık sorgulamaya başlıyorum arkadaşlar. Kontrol ifadelerine. If diyorum. If sayı küçüktür sıfırsa. Bakın. Şimdi bu şart doğruysa, yani aldığım sayı sıfırdan küçükse, bu enter'a bastım. Girinti vermem lazım arkadaşlar yine içeri. Burada yazan işlemi yapacak. Ben burada label'a mesaj yazdıracağım. Diyeceğim ki ui nokta label nokta set text sayı sıfırdan küçüktür yazdıracağım. Şimdi arkadaşlar girintiyi geriye alıyorum. Tekrar else yani bizim else if dediğimiz elif burada komutunu kullanacağız.
En if komutu şu işe yarıyor arkadaşlar. Bakın program önce şöyle yapacak. Sayıya bakacak. Sıfırdan küçükse şunu yapacak ve alt taraftaki elif istediğim kadar elif yazabilirim ve en sonunda else ile bağlayacağım. Onların hiçbirine bakmadan bu şeyden çıkar arkadaşlar. Kaldığı yerden devam eder. Ancak program baktı sayı sıfırdan küçük değilse o zaman buraya bakacak. Bu şart doğru mu? Yani dedim ki sayı küçüktür sıfırdan, doğru mu? Doğruysa sıfırdan küçüktür yazdır. Değil mi? O zaman şuna bak diyorum. Sayı sıfırdan büyük mü? Bu sefer buna bak diyorum. İkinci bir şart veriyorum. Ve şuraya artık kopyalayarak kullanacağım. Bu sefer de sayı sıfırdan büyüktür yazdır diyorum. Büyükse de. Evet. Şimdi birinci şarta baktı. Yalnızsa ikinci şarta baktı. Şimdi burada else'yi kullanacağım. Yine girintiyi geri alıyorum arkadaşlar. Bakın burada şöyle yaptığınız zaman zaten altını çizecektir. Yani size hatayı verecektir. Girintilere dikkat edin. Girintilerle kendisi atıyor. Onları karıştırmayın. Bakın buraya geliyorum. Şimdi else komutunu kullanacağım arkadaşlar. Yani else bunların hiçbiri değilse bakın ben şurada istediğim kadar elif komutu tanımlayabilirim arkadaşlar. Yani if bir tane tanımlarım. İstediğim kadar elif tanımlayabilirim. Şu doğru mu? Değilse şu doğru mu? Değilse şu doğru mu? Değilse şu doğru mu diye istediğim kadar tanımlayabilirim. En son else diyerek de yukarıda saydıklarından hiçbiri olmuyorsa, yukarıdakilerin hiçbiri çalışmıyorsa o zaman bunu yap demiş olacağım. Bakın şunu alalım. Bu sefer de diyeceğim ki sayı sıfırdır diyeceğim arkadaşlar. Eğer küçük değilse, büyük değilse sayı sıfırdır yazdıracağım. Else varsa bir if koşul yapısında arkadaşlar mutlaka bir şey çalışacaktır. Çünkü bu yukarıdakilerin olmadığı bütün durumları sağlar. Ancak if ve elif'i kendisini kullandığımızda böyle bir şey yok. Yani if şöyle yapabilirim mesela. If sayı sıfırdan küçüktür dedim ve şu tarafı hiç yazmadım. Burayı keseyim. Bakın böyle de kullanabilirim. Sayı küçükse küçüktür yazar. Değilse hiçbir şey yapmaz. Ama biz else ile bağladıysak artık yani mutlaka ya o olacak ya da o olmayan olacak. O yüzden bir sonuç üretecek arkadaşlar. Şimdi çalıştıralım programımızı. Bakın buraya 5 giriyorum. Yani şurada bir hata yapmışız arkadaşlar. Göremediğimiz bir kısım var. Tıklama olayını tanımlamadık. Evet şimdi fonksiyonu tanımladık. Burada def hesapla, define hesapla dedik. Fonksiyonu tanımladık ama arkadaşlar buton tıklama olayını tanımlamadık. Yani şu kodu çalışması için şu fonksiyonu çağıracak bir klik olayı tanımlamamız lazımdı. Bunu da nasıl yapıyoruz? Yine ui nokta şimdi push buton kullanacağım. Push butona gidiyorum. Push buton nokta click nokta connect diyorum ki push buton tıklandığı zaman şuna bağlan diyorum. Neye bağlansın? Neyi çalıştırsın? Hesaplayı çalıştırsın. Şunu çalıştırsın. Eğer olayı tanımlamazsak kodlarımız çalışmaz arkadaşlar. Tekrar gelelim. 5 en alt yazdık. Hesapla diyorum. Bakın sayı sıfırdan büyüktür diye bize gördü. Diğerlerini yazdırmadı. Çünkü diğerleri arkadaşlar şöyle yapalım. Bakmak zorunda kalmadı. Çünkü bu şart doğruydu. Şimdi buradan şöyle yapalım arkadaşlar. Elif'i çalışacağı bir şey yapalım. Bir de else'nin çalışacağı bir şey yapalım. Bir de eksi 8 verelim. Bakın az önce elif kısmını görmüştüm. Çalıştırıyorum. Sayı sıfırdan küçüktür. Bu sefer şurayı gördü arkadaşlar. Bakın 0 girelim. Bu sefer if ve elif'i görmedi. Else'yi gördü. Bakın küçük girdiğimde şurası çalışıyor. Sayı sıfırdan küçük. Bunlar çalışmıyor. Büyük girdiğimde buradaki elif kısmı çalışıyor. 0 girdiğimde de else kısmı çalışıyor arkadaşlar. Şimdi if'i tek başına kullanabiliriz. Yani kullanacağımız komutlarda if ve else'yi de birlikte kullanabiliriz. Yani sadece if ve else de kullanabilirdik. Yapıyı hep bu şekilde if, elif, else diye tanımlamak zorunda değiliz. İstersek farklı şartlarımız varsa if, elif diye bir sürü ekstra şart üretip en son else de kullanabiliriz arkadaşlar. Bunu zamanla kullandıkça siz de mantığını daha iyi oturtacaksınız. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar.